Fue, mi gente, es John Agua. En esta oportunidad tenemos los más recientes números de cómo le está yendo a Donald Trump y a los republicanos y cómo le está yendo a los demócratas. Y solo vamos a ponerlo de esta forma. Los números son tan malos para los demócratas que el presentador de CNN que están a punto de ver, no solo que no lo podía creer, sino que nosotros vamos a poderlo ver, experimentar las 5 fases de la agonía. ¿Okay? Las 5 etapas de la agonía es lo que va a experimentar este presentador de CNN mientras que está mostrando los números que supuestamente iban a ser terribles para los republicanos, porque recuerden, durante los últimos más de 2 meses, desde el inicio de los aranceles de Donald Trump, todos los medios de comunicación de izquierda, incluyendo CNN, habían dicho que esto iba a ser lo que destruyera la presidencia de Donald Trump, que esto había hundido su favorabilidad, que esto había destruido a los republicanos, ¿okay? Porque todo el mundo podía sentir cómo se habían vuelto indigentes de un momento a otro, que ya no podían pagar nada, supuestamente. Entonces, que ahora tengamos números que pues no parecieran indicar tal cosa, no es exactamente lo que los izquierdistas y los demócratas esperaban ver. Observen esto. The economy. It ain't so. It ain't so. The party that is closest to your economic views, in November of 2023, it was the Republicans by 11 points. Now it's still within that range, still within that margin of error, plus 8-point advantage for the Republican Party. How is that possible, Democrats? How is that possible after all the recession fears, after the stock market's been doing all of this, after all the tariffs that Americans are against, and Republicans still hold an 8-point lead on the economy? Are you kidding me? This is new CNN polling. Yes. How is that, when we look for trends, how is that trending with other data that you're pulling in? Yeah, if it was just this one CNN poll, that would be one thing. But take a look at Reuters Ipsos. What do we see here? Party with a better economic plan. Well, in May of 2024, just before Donald Trump was reelected president, Republicans had a 9-point advantage. Look at where we are now in May of 2025. The advantage actually went up by 3 points. Now Republicans have a 12-point advantage when it comes to the party with a better economic plan. And again, this is after months of supposed economic uncertainty in which the stock market's been going bonkers, in which the tariff wars that Americans are against have been going on. And yet, despite all of that, the Democrats are down by 12 points on the economy. This speaks to Democratic problems on the economy better than basically anything that you could possibly look at. The Republicans still hold an advantage on the all-important key issue of the day, and that is the reason why, even if Donald Trump's approval ratings are a little bit lower than they used to be, Republicans are not out of the ballgame because they still have a clear advantage on the economy, whether you look at CNN's polls or whether you look at the Ipsos poll right here, in which they have a 12-point advantage on the economy, Kate. And also in the CNN data, it does show that Republicans are gaining ground in an area that is key relating to all of this, which is when it comes to the middle class. Yeah. You know, historically speaking, which is the party of the middle class has been a huge advantage for Democrats. I have polling from NBC going all the way back since 1989 when Democrats had a 23-point advantage. 2016, a 17-point advantage. But by this decade, we already started seeing declines back in 2022 where you saw that Democrats led, but only by 4 points, well within the margin of error. And now in our latest CNN poll among registered voters, which is the party of the middle class, it is tied. This, I think, speaks to Democratic ills more than anything else. They have traditionally been the party of the middle class. No more. Donald Trump and the Republican Party have taken that mantle away, and now a key advantage for Democrats historically has gone adios amigos, and now there is no party that is the party of the middle class. Republicans have completely closed the gap, Kate. Ahora, miren, si tengo que decir una cosa, siempre es muy entretenido ver a este sujeto presentar, porque la gesticulación que él hace es como un show, ¿vale? Es como ver un show en un teatro, ¿ok? Pero cuando ustedes ven a un hombre adulto ponerse las manos en las rodillas cuando está de pie y cuando está a punto de hablar de cifras, de números, típicamente eso es cuando las cosas le están yendo muy mal, ¿ok? Muy mal. Cuando él está escuchando de su contador cuánto debe, cuánto le debe a Hacienda, ¿ok? Cuánto va a tener que pagar. Ahí es donde se pone las manos en la rodilla para tener un poco de apoyo emocional, ¿ok? Entonces, estas cifras, nuevamente, son lo contrario a lo que nosotros hubiésemos esperado si la campaña de terror económico debido a los aranceles que iban a abrir un hueco en el centro de la tierra y se iban a tragar todo, hubiese funcionado. Porque al fin y al cabo, miren algo. Si bien obviamente los precios de ciertas cosas han subido, la mayoría de las cosas que son parte de la canasta básica, que son parte de los pagos cotidianos de los ciudadanos estadounidenses, o han permanecido igual o inclusive han bajado comparado a la anterior administración de Joe Biden. Por ejemplo, el tema de los precios de la energía, de la gasolina. Entonces, es muy difícil decirle a personas, mira, tú ahora estás peor que en los peores momentos de Joe Biden.
Y lo estás porque Donald Trump aplicó estos aranceles y porque Donald Trump te ha llevado a la quiebra. Cuando esa persona sale todos los días y va a la tienda, va al supermercado y después va y le pone gasolina al auto y dice, pero ya va, no lo estoy, me estás mintiendo. Entonces, ahí está la refutación a cualquier campaña de terror que pueda impulsar la izquierda y por eso en este caso no le funcionó. Y todo lo que hicieron para impulsarlo, todo lo que hicieron para decir que los estadounidenses estaban totalmente en contra de la agenda económica de Donald Trump debido a que presentaron los aranceles como esta cosa que iba a hacer que ellos ya no pudiesen comprar nada y no como lo que siempre fueron desde el punto de vista de Donald Trump, que era una implementación pasajera para obtener mejores acuerdos comerciales. Por lo menos los aranceles en los niveles tan altos como llegaron. Siempre fue un acuerdo, una palanca para obtener un mejor acuerdo comercial, ¿ok? Nunca la idea era mantener aranceles de más de 100% en ningún país, ¿ok? Pero entonces, que por cierto también tuvimos cifras récord de la cantidad de dinero recolectado en aranceles, según lo presentado por la Casa Blanca, más de 20,000 millones de dólares. Entonces, de eso tampoco se habla, de eso tampoco se comenta. Les quiero mostrar algo que es más cercano a la verdad del por qué al Partido Demócrata le está yendo tan mal en la actualidad, y es lo que dijo Scott Jennings en este segmento en CNN el día de ayer. I'll defend the Democrats. They are for things. Illegal aliens. You're for boys and girls sports. I mean, you are for things. And that's why you have such struggles right now in your party, because you're not for anything that's on the right side of any of the 80-20 issues that are driving this cultural divide in America. I think Wes Moore's actually a pretty talented communicator. The other person who spoke in South Carolina, Tim Walz, is this special mixture of extreme buffoonery and a mean spirit, which is a toxic brew. He is not the future of the Democratic Party. Moore is interesting, probably more interesting than some of the radicals you have out there, Crockett, AOC. I mean, those are the true leaders of your party right now, but it'd probably be better off replacing them with... That's not true, and I'm not going to even let you... That's not true, and here's... Entonces, miren, me parece curioso que se molestaran tanto por la idea de que personas como Jasmine Crockett o Alexandra Ocasio-Cortez fueran las futuras líderes del Partido Demócrata, porque obviamente ellas eran consideradas hace no mucho tiempo como radicales de izquierda, que radicales del Partido Demócrata, un Partido Demócrata que supuestamente estaba comprometido a mantenerse centrista, mantenerse moderado. Pues resulta que se dieron cuenta de que cuando tú impulsas una agenda que está basada principalmente en la política identitaria, tú lo que terminas haciendo es fomentando una base de simpatizantes radicales. En efecto, terminas fomentando una base que quiere un cambio drástico, que quiere básicamente una revolución, ¿ok? Entonces, quienes representen de la forma más vocífera, la forma más fuerte, la forma más escandalosa, ¿ok?, esa supuesta revolución y esa postura antisistema, van a ser justamente los que terminen surgiendo, los que terminen obteniendo el apoyo. Y por eso, en efecto, personas como Alexandra Ocasio-Cortez y Jasmine Crockett este año han sonado mucho más que prácticamente cualquier otro político demócrata, quizá exceptuando Bernie Sanders. E inclusive Bernie Sanders pareciera entender también lo que acabo de decir, y por eso él se llevó a su gira de luchando contra la oligarquía en el jet privado, se llevó a Alexandra Ocasio-Cortez, y si bien él no ha oficialmente respaldado a Alexandra Ocasio-Cortez para ser candidato a la futura elección presidencial, ni mucho menos, pues que ella estuviese presente en tantas plataformas, en tantas tarimas, haciendo eventos y discursos con él, indica que él también entiende que para allá es para donde va el Partido Demócrata, porque al fin y al cabo, la única forma de tú ganarle a un político populista, conservador, patriota, nacionalista, como Donald Trump, y a lo que pueda venir después de Donald Trump, probablemente obviamente J.D. Vance, adoptando ese mismo tipo de lema, ese mismo tipo de agenda, la única forma de ganarle que tiene el Partido Demócrata es teniendo su propia versión de justamente ese candidato. Un candidato que pueda hablarle al ciudadano promedio. Algo que los demócratas dejaron de hacer hace muchos años. Los demócratas han estado tan comprometidos en separar a las personas que terminaron por medio de separar a las personas, pues fragmentando su propia base. Y este es el gran problema de la política identitaria. Cuando tú empiezas a darle trato preferencial a personas basado en características inmutables o en características que esas personas inventaron, ¿okay?, como lo más reciente que se ha visto en los últimos años con la agenda y que yo soy esto y mañana soy aquello, cuando empiezas a darle trato preferencial a personas por grupos, en algún momento esos grupos van a tener posturas contrastantes. Y cuando esas posturas contrastantes se manifiesten, ya tú no vas a ser el líder de la totalidad de tu audiencia, sino que vas a ser o líder de una facción o líder del otro. Entonces, por ejemplo, en el caso del Partido Demócrata, ellos tienen que lidiar con el hecho de que dentro de su base de votantes están tanto personas que son pro-Israel como personas que son pro-Palestina.
Están tanto personas que son pro policía como personas que son pro de quitarle todo el financiamiento a la policía. Están tanto personas que están de acuerdo con mayor control fronterizo y migratorio y con impedir la entrada de inmigrantes ilegales, y están personas que están de acuerdo con fronteras abiertas. Ese es el gran problema que tiene el Partido Demócrata. Y un problema que hasta ahora no han logrado resolver, y por eso los números lo indican. La gente pues simplemente no está dispuesta hoy por hoy a darles un voto de confianza renovado. Ahora, también les quiero mostrar lo que ha pasado con el caso de la representante LaMonica McIver, quien ustedes recordarán por haber estado involucrada en ese intento de ingresar a un centro de detención de ICE sin invitación anterior, sin haberlo agendado anteriormente. Y pues resulta que ella fue acusada de varios cargos distintos, 2 cargos de agresión después de un enfrentamiento con oficiales. Y pues esto es lo que ella tuvo que decir al respecto. Dijo que solamente estaba haciendo su trabajo. Along with my other colleagues, we have done this before. This is our obligation to do. It's in our job description to have oversight over a facility, and the entire situation was escalated by ICE. They caused the confrontation. Miren, lo más cómico de esto es que mientras que están mostrando a la Monica McIver hablar, están mostrando un video que está refutando todo lo que ella está diciendo. Porque recuerden, ella es una persona que, como pueden ver aquí múltiples veces, golpeó a agentes de ICE, los empujó, hizo como un jugador de fútbol americano, empujando a sus rivales, ¿ok? Para sacarlos del camino. No porque la estaban empujando a ella, entonces ella perdió el balance y se cayó encima. No. Ustedes van a ver, de la misma forma que vieron cuando yo mostré este video por primera vez, ustedes van a ver que ella, una y otra vez, lanza golpes, empujones, y ella se está abriendo camino. En lugar de quedarse donde está, ella se está abriendo camino porque ella quiere estar en el centro de la acción, porque ella entiende que esto es un momento que se va a volver viral y ella quiere ser vista como una persona increíblemente valiente y heroica que estuvo allí para defender los intereses de los inmigrantes indocumentados, mientras que los ciudadanos, pues esos brillan por su ausencia, los intereses de esas personas. De la misma forma que en el caso de Chris Van Hollen, cuando estaba visitando a Kilmar Abrego García en El Salvador, lo último que estaba pensando era en los ciudadanos de Estados Unidos, porque le importan más los inmigrantes ilegales, y esto lo he dicho varias veces, lo vuelvo a repetir. Ahora, tú, para tener el apoyo de los demócratas, ya no basta con solamente ser un inmigrante ilegal en Estados Unidos. Ahora también tienes que ser un inmigrante ilegal acusado o sentenciado de otros crímenes, ¿ok? Porque eso es lo que ahora hace falta para que ellos digan, bueno, a este hay que apoyarlo. Porque pareciera que, en efecto, todas las personas a las que los demócratas han hecho hasta lo imposible por ir a visitar y a elogiar y ayudar a recaudar cientos de miles de dólares en recolectas de fondos, han sido personas que no solo era su estatus migratorio lo que estaba en su historial criminal. Estaba también otras acusaciones: violencia doméstica, abuso, órdenes de detención, órdenes de protección en contra de sus esposas y demás, ¿ok? Entonces, el Partido Demócrata ha sido su propio peor enemigo. Y pues, al fin y al cabo, como dice el refrán, no interrumpas a tu enemigo cuando se está equivocando. Y hablando de eso, les quiero mostrar lo que pasó cuando mostraron al líder de la minoría en la Cámara de Representantes, Hakeem Jeffries, y le preguntaron si él había visto las más recientes encuestas, las mismas que pusieron en las 5 fases de la agonía al presentador de CNN, y se las mostraron allí en pantalla. Y esto es lo que tuvo que decir Hakeem Jeffries al respecto. Leader, you brought up polls, so let me tell you about a new one that just came out here at CNN this morning. It shows that only 19% of Americans say that your party can get things done. 36% say the same about Republicans. And just 16% say your party has strong leaders. It's pretty rough, and you are one of those leaders. How do you turn that around? Yeah, we don't have the presidency right now, so that's always going to be challenging a few months after a presidential election. But we have to continue to make the case, one, that Democrats, of course... Ustedes quizás recordarán que los demócratas estaban diciendo durante el inicio del resbalón gigante de la favorabilidad de Joe Biden en la anterior administración, que es más difícil ser presidente y es más fácil ser oposición, porque cuando eres oposición no tienes tanta responsabilidad porque no tienes tanto poder. Y debido a que no tienes tanto poder, tú puedes criticar todo el accionar de un gobierno, porque al fin y al cabo tú no tienes que hacer nada al respecto, pues porque no puedes hacer nada al respecto, ¿ok? Y de cierta forma eso es cierto. Al fin y al cabo eso fue exactamente lo mismo que
hicieron los demócratas en el 2020 y 2021. Acusaron a Donald Trump de haber hecho todo mal, cuando en realidad Donald Trump hizo casi exactamente lo mismo que hicieron los demócratas en los primeros meses después de la llegada de Joe Biden con respecto al manejo de lo que estaba ocurriendo. ¿Okay? Entonces, en este caso, cambia la historia. Y ahora dice, bueno, nosotros no tenemos la presidencia, por eso nuestros números están tan mal. Pero Hakeem, o es una o es la otra, o es una o es la otra. Of course, are the party that is determined to make life more affordable for everyday Americans, for hardworking American taxpayers, that we believe that we need to. Curioso que aquí él dice, queremos hacer que las cosas sean más baratas para los ciudadanos que trabajan fuerte, para los ciudadanos que pagan impuestos. Y obviamente él no se va a acercar suficiente a decir a los ciudadanos que están de forma legal en nuestro país, ¿verdad? Porque los demócratas siempre han impulsado la mentira de que los inmigrantes ilegales pagan más en impuestos de lo que terminan sacando del gobierno. Esto es algo que se ha desmentido 10 mil millones de veces. Sí pagan impuestos de múltiples formas. Sin embargo, los estudios indican que les cuesta más a los Estados Unidos de lo que de lo que generan en impuestos, ¿ok? Estoy hablando meramente de impuestos, no estoy hablando del valor de los trabajos que están haciendo, ¿ok? Pero entonces, en este caso, también les quiero mostrar lo que fue la declaración que hizo Hakeem Jeffries sobre el caso de la Monica McIver, que nuevamente pudiese inclusive enfrentar cargos que la pudiesen llevar a la prisión, ¿ok? Todavía no hay una fecha para su juicio, pero pudiese terminar en prisión. Dudo que ese sea el caso, pero técnicamente hablando, pudiese hacerlo. Hakeem Jeffries tuvo esto que decir. In the meantime, in terms of how we will respond to what Trump and the administration has endeavored to do, we will make that decision in a time, place, and manner of our choosing, but the response will be continuous and it will meet the moment that is required. What exactly does that mean? Have you not decided how to respond? 401, argumento no encontrado. Dana Bash le dice, Hakeem, ¿tú qué eres? ¿Eres Jordan Peterson ahora? ¿A qué te refieres con accionar? ¿Qué te refieres con responder? ¿Qué quieres decir con qué vamos a hacer? ¿Okay? Hakeem Jeffries lanza una sopa de letras para no decir nada. Vamos a responder en un lugar y momento en el que nosotros decidamos y vamos a ver de qué forma respondemos acorde al momento y lo que nosotros consideremos sea importante, pero vamos a estar a la altura de cualquier desafío. Eso no significa nada, Hakeem. Entonces Dana Bash dice, pero entonces no tienen nada preparado, no tienen alguna idea de qué hacer. Have you not decided how to respond? We've publicly responded in a variety of different ways. We haven't let our foot off the gas pedal in terms of additional things that may take place with respect to our congressional oversight authority and capacity. We will respond in a time, place, and manner of our choosing if this continues to happen. Nuevamente, eso significa no sabemos qué vamos a hacer, Dana, por favor, no me pongas más presión, que ya quedé suficientemente ridículo con la encuesta que acabas de mostrar mientras que yo estaba hablando. Me quitaste la imagen mía, pusiste los números que muestran que a mi partido le está yendo terriblemente mal, ¿ok? Pero sí, eso es lo que está pasando con los demócratas hasta ahora, y pues a menos de que tengan un cambio de curso drástico, pero drástico, que iría totalmente en contra de lo que llevan los últimos por lo menos 10 años impulsando, porque obviamente la agenda de la política identitaria inicia realmente con una fuerza tremenda, fue con el inicio de la primera presidencia de Obama. Hay quienes pueden decir que esto se empezó a forjar en los 70s, ¿okay? Se pudiese decir inclusive que el movimiento del libre amor, el movimiento hippie, fue el inicio de la política identitaria. De la misma forma se pudiese inclusive echar más para atrás y hablar sobre el movimiento feminista en sus inicios, pero el auge más reciente de la política identitaria, siendo lo que abarca la política en general en Estados Unidos, empezó a partir de la primera presidencia de Obama. Entonces tendrían que revertir todo el trabajo que han hecho, razón por la cual pienso que no lo van a hacer, razón por la cual pienso que la estrategia va a continuar siendo: vamos a tratar de hacerle creer a las personas que Donald Trump está haciendo las cosas no solo de forma incorrecta, no solo mal, sino que está literalmente destruyendo el mundo entero, ¿ok? Yo creo que con el pasar de cada mes de este año y de cada mes de la administración que le queda a Donald Trump, los argumentos y la retórica en contra de Trump se van a volver cada vez más ridículos. Ya les mostré en el video anterior un fragmento, si no me equivoco fue en CNN también, donde estaban diciendo que, o MSNBC, si no me equivoco, estaban diciendo que Elon Musk va rumbo a ser la versión estadounidense de Mao Zedong, Stalin o Pol Pot.
¿okay? Debido a cortar el financiamiento del USAID. Entonces se va a volver cada vez más ridículo y van a esperar que la gente les crea. Van a esperar que la gente les crea que la campaña de terror funcione. Pero bueno, miren, con eso termino el video, mi gente. Hasta la próxima. Paso.